Ripengrang, ia Indiani Pakistanko attack ka·atani ja·mano Pakistanni ka·o nange gogrikna a·bachenggipani video clips. Hai rimchaksoa sakantikon ripengrang, finally India Pakistanko attack ka·atbebeaha ripengrang. Walo 1:45 minutes-rangni ning·on dakple walni somoio India jrip jrip Pakistanko attack ka·atbebea, missile-rangchi damsko biaprangko attack ka·ataha. Anga chanchiachim India attack ka·atjawa ine, aro uni a·selon anga mijal antamo aramse ka·sine ka·sine civil defense exercise ka·atna amenga da·al May-ni 7 tariko ineming video tarieming anga donaha aro upload ka·ataha. Video upload ka·eming ja·mano on·tisa news nie rokuna inerang Dailyhunt news app-ko open ka·e nion. Unon first-on nikchengaha Pakistanko India attack ka·ataha inerang. Tado uni a·selosa emergency anga na·songna video tariatenga, indakple details-ko na·song ia video-de man·jawa. Indiba, da·o anga jegita man·a, anga jegita collection ka·aha news-rangko, information-rangko, tado urangkosan na·songna anga aganatgen, uni ja·mano anga proper name ge·sa video-ko tariatgen. Chong·motan ripengrang Indian side-niko niatangode India Pakistanko attack ka·atbebeaha, ian damsko biaprangko attack ka·a. Ian fake news, fake kobor ong·ja. An·chingni Indian government-ba officially an·tangan documents bokotaha, je oe walni indita bajirango chinga Operation Sindoor-ni through Pakistanni ge·sku terrorist biaprangko, camp-rangko, jeon bisong dongchakengachim, uarangko chinga target ka·e manchan attack ka·ataha. Indiba iano chinga Pakistanni properties-rangkode, Pakistanni military-rangko target ka·e bisongko noksan ong·atna gita dake chinga air strike ka·a ong·ja. I mean, bomb goatapa ong·ja. Chinga mangmang Pakistanni terrorist-rang India-ona napaeming indita sak manderangko so·ote attack ka·e donangaha jokona, tado uni a·selo ka·o nange mancha bisongkosan target ka·a. Chingade escalation-ko nangnikja, no escalation inerang aganata. Indiba Pakistan side-chiko niata ong·ode Pakistan-de direct-an India-ko warning on·atenga. No escalation. No escalation ong·ja, chinga escalate-an ka·chongmotgen aro chinga proper name aro dal·e retaliate ka·gen, response ka·gen ine manchan warning on·atengaha. Aro uni ja·mano Pakistan pura emergency declare ka·ataha. Uni ja·mano army take over ka·tokengaha chu·gimikkon. Uni ja·mano POK-chide firing obarengaha ripengrang. Na·songna video clips-koba mesokatna. India-ni attack ka·atna skangde indakerangde firing ong·jachim, ian chonchona AK-47-ba ong·bo aro gipinba ong·bo, indake dakgipa gun-rangkosan jakkalachim, silchi darirangkosan jakkalachim. Indiba da·o Indian side-oni attack ka·atani ja·mano, missile galatani ja·mano Pakistan dal·a dal·a artillery dakgiparangkoba jakkalna a·bachengatengaha. Pakistanni ian POK area-nikoba aro uchi Punjab area-chi bakakoba ka·eaha. Muzaffarabad minggipako, Kotli minggipako, Saharanpur, uni ja·mano Bhimber, Sialkot, aro Chakamni, aro uni ja·mano Mudinke, Mudirke, aro uni ja·mano Bahawalpur rangko attack ka·ataha, aro attack ka·aton India international border-ko cross ong·e re·ange, LOC-ko cross ka·e re·ange attack ka·aia ong·ja, plane-ni through re·ange, fighter jet-rangni through attack ka·aia ong·ja ripengrang. Ian India-o dongen cruise missile-ni through target mangmang tarie Pakistan-ko attack ka·aiaha. Da·o Pakistanni defense system-rang donga, Pakistanchiba badia badiarangni on·atgipa defense system donga ine ina ong·ode, uarangara mai bajahama defense ka·na man·jahama ine ina ong·ode nibo na·song sakantian ma·sia. Pakistan defense system donggenchimoba indakple gitcham gitchamaha. Uni ja·mano haida tusienggenchimkon ineba nikatna man·amo, tado uni a·selo mamingkon bisong ma·sijaha. Attack ong·a ja·man, bomb re·ange ga·akia ja·mansa blast ong·e walon salni teng·a gita dake teng·supilahani ja·manosa bisong ma·siaha aro namen panic ong·aha Pakistan. Naiming ripengrang, da·o mangmangade, da·alni video-de ianon bonaijok, indiba name in details-ko anga ge·sa video na·songna tariatgen ine anga chanchienga. Da·ode anga emergency aro angaba duty-chi re·angna nangani a·selo da·alnade inditasan, naiming na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.